Semuanya bukan duriannya Kanjeng Nabi. Bahkan sekarang gramatika bahasa Arab Syekh Ibnu Mu'ti, Alfiyah Ibnu Mu'ti dan Alfiyah Ibnu Malik, Muhammad bin Abdullah bin Malik, mereka benar orang Arab, benar nak bukan ada Nabi, nak boleh orang Andalusia, tapi alim kan. Itu isyarat dari Allah bahwasanya kemuliaan itu bukan karena nasabnya. Seorang mukimat bernama Hasan Syarif kembali berulah dengan pernyataannya yang ngawur serampangan, di mana beliau itu menyatakan bahwa Imam Ibnu Malik, Imam Ibnu Mu'ti, Yahya bin Abdul Mu'ti Az-Zawawi, beliau katanya bukan orang Arab, bukan keturunan Arab. Maka jelas apa yang dinyatakannya ini adalah salah satu bentuk penyelewengan dan pembelokan sejarah. Dan dengan ini pula menjadi nyata bahwa para mukiman itu bukan hanya begal nasab Ba'alawi, tapi mereka sekaligus juga menjadi begal nasab para imam terkait dalam hal ini para imam, para ulama pakar nahwu, yaitu Imam Ibnu Mu'ti dan Imam Ibnu Malik yang dikatakan bahwa beliau bukan orang Arab. Padahal Imam Ibnu Malik, Muhammad bin Abdullah bin Malik ini, walaupun beliau dilahirkan, walaupun beliau itu dilahirkan di Andalusia, Spanyol, tapi asalnya beliau itu dari Arab, karena nisbah beliau itu kepada qabilah Ta'i. Makanya beliau kan dikatakan Muhammad bin Abdullah bin Malik At-Ta'i. Jadi nisbahnya itu kepada qabilah Ta'i. Apa itu qabilah Ta'i? Qabilah Arab yang masyhur. Bahkan dikatakan qabilah Ta'i itu adalah berasal dari Yaman. Jadi asal beliau, suku beliau, qabilah beliau itu adalah qabilah Arab. Maka walaupun beliau lahirnya di Andalusia, tapi asalnya beliau adalah Arab. Maka jelas kalau beliau Imam Ibnu Malik dikatakan bukan orang Arab, ngawur. Simak video berikut ini. Data yang menyatakan bahwa Imam Ibnu Malik adalah orang Arab. Simak baik-baik. Baik, kita baca, kita simak baik-baik biografi singkat dari Imam Ibnu Malik, yang mana beliau dituduh bahwa bukan orang Arab. Apakah benar seperti itu? Kita baca. Ibnu Malik ismul wiladah, nama kelahiran, nama lengkap beliau adalah Muhammad bin Abdullah bin Malik At-Ta'i. At-Ta'i ini adalah nisbah kepada qabilah Ta'i, qabilah yang terkenal, yang masyhur, qabilah Arab. Bahkan dikatakan bahwa qabilah Ta'i ini asalnya dari Yaman. Maka dengan ini jelas bahwa beliau ini berasal dari Arab, karena beliau dinisbahkan kepada qabilah Ta'i ini. Al-Jayyani ini nisbah beliau kepada Jayyan, daerah di mana beliau itu dilahirkan di Andalusia, Spanyol. Kemudian Al-Milad, kelahiran beliau di Jayyan Ad-Daulah Al-Muwahhidiyah. Beliau itu dilahirkan di sebuah daerah yang namanya Jayyan, maka beliau dinisbahkan kepada Jayyani, sebuah daerah yang bernama Jayyan di Andalusia. Wafatnya al-wafat di Damaskus, Ad-Daulah Al-Mamlukiyah. Makanud dafn Jabal Qasiyun. Jadi beliau itu dimakamkan atau kuburan beliau berada di Gunung Qasiyun, berada di Damaskus, Suriah. Al-Kunyah, alami kunyahnya adalah Abu Abdillah. Al-laqab, alami laqabnya adalah Jamaluddin. Kemudian al-irq, Arabiyun. Nah ini poinnya, intinya adalah ini. Al-irq, asalnya beliau adalah Arabi, orang Arab. Ad-diyanah al-Islam, al-madhab al-fiqhi al-syafi'iyun. Baik. Jadi jelas bahwa asal beliau al-irq, asal beliau, akar beliau adalah Arab. Maka apa yang dinyatakan oleh Hasan Syarif ini adalah dusta semata. Di sini dikatakan bahwa qabilah Ta'i yang merupakan suku qabilah dari Al-Imam Malik, pengarang kitab Alfiyah, yang dituduh oleh Hasan Syarif bahwa beliau itu adalah bukan orang Arab, padahal beliau itu berasal dari qabilah Ta'i
Qabilah Tayyi itu dikatakan bahwa merupakan salah satu qabilah Arab Qahtaniyah. Bahkan lebih tegasnya lagi dikatakan di sini adalah Yamaniyatul asal. Jadi Imam Malik itu pengarang kitab Alfiyah itu bukan hanya orang Arab, tapi asalnya itu Yaman. سكنت شمال الجزيرة العربية. Yang mana qabilah Tayyi ini bermukim atau bertinggal di utara Kepulauan Arab. أحد أشهر أبنائها هو حاتم الطائي. Salah seorang keturunan qabilah Tayyi yang terkenal adalah Hatim At-Ta'i ini. الذي تضرب العرب المثل فيه. Yang mana Hatim At-Ta'i dijadikan sebuah percontohan teladan yang dikenal sebagai sosok dermawan dan pemurah. بالكرم والسخاء ومنهم زيد الخيل بن مهلهل الصحابي. Termasuk keturunan qabilah Tayyi ini adalah Zaid Al-Khayl. Jadi nama aslinya itu Zaid Al-Khayl bin Muhalhal As-Sahabi yang merupakan sahabat Nabi Muhammad SAW. وفد على رسول الله صلى الله عليه وسلم في وفد طيء فأسلم. Yang mana beliau ini pernah diutus oleh qabilah Tayyi di zaman Nabi menghadap kepada Nabi Muhammad kemudian masuk Islam. Maka tatkala Zaid Al-Khayl itu masuk Islam, Nabi mengganti namanya bukan Al-Khayl tapi Al-Khair, Zaid yang penuh dengan kebaikan. Jadi bukan Zaid Al-Khayl tapi Zaid Al-Khair. فسماه زيد الخير وقال له ما وصف لي أحد في الجنة. Tidak sampai di situ, bahkan Nabi SAW ini memuji Zaid Al-Khair dengan sabda Nabi bahwa tidak ada seorang yang disebutkan ciri-cirinya kepada aku di masa jahiliyah kecuali orang itu sifatnya berkurang ketika dia masuk Islam, kecuali kamu, kata Nabi kepada Zaid Al-Khair ini, kecuali kamu. Apa yang disebutkan orang-orang tentang ciri-ciri sifat-sifat kamu itu di masa kamu berada di zaman jahiliyah, ternyata ketika masuk Islam lebih dari itu. Sifatnya itu lebih agung, lebih besar. Ini pengecualian. Ini sanjungan Nabi, pujian Nabi kepada Zaid Al-Khair. جاهلية رأيته في الإسلام إلا رأيته دون وصفه غيرك. هي قبيلة طيء إحدى القبائل العربية الكبيرة والمشهورة. Jadi kabilah Tayyi ini merupakan salah satu kabilah Arab yang besar juga ya. وتنتشر اليوم في الجزيرة العربية ومصر Dan menyebar ke beberapa negara. وفلسطين وسوريا والعراق. ومنها ظهرت العديد من البطون والأفخاذ. Jadi jelas melalui video ini sangat jelas bahwa Imam Malik itu bukan merupakan orang yang tidak keturunan Arab ya, karena beliau itu bernisbah kepada kabilah Tayyi, sedangkan kabilah Tayyi itu merupakan salah satu kabilah Arab yang masyhur, terkenal, bahkan dikatakan bahwa asalnya itu adalah dari Yaman. Maka jelas apa yang dinyatakan oleh Hasan Syarif ini adalah dusta. Jadi sekali lagi Hasan Syarif dan kawan-kawan para mukimat itu bukan hanya begal nasab Ba'alawi ya sebetulnya, tapi para imam pun gak luput dari begal nasab mereka. Baik.